Nah kau besar. Ini kan baru kena ada dong. Nah itu kan tuh pasti sepuluh kalau kalau ikan lah sini lah bisa. Kasih lama nong, jadi kadang-kadang. Betul masih lah kalau masih sampai sama teman-teman. Asik gibi-gibi yang mana? À mấy em sao làm thân mua đấy à okay. Là vậy cả không biết có số một số cái vậy thar tu perdu nih बसन्त आदैयालाय माथो खोमसि जाना जोबबाय बसन्त इखो बुनोसो लागा जादों र' मालाबा फैना बया होनफैदों थांनो मोनाखै थांनो मोनाखै ओइ गोथोम दाबाय होनदो रुबि गोथोम दाबाय होनदो गोथोम जाजोबबाय नांजोबगोना नांजोबाखै नांजोबगोना बेना खालामो एबार दाउदै बायगोन आं बेना दालिया बेसे 45 ओमफ्राय दाउदैया एसे साब्रै तिनि खातजो खात 49 ठीक है खातजो 49 एसे बासाय इ बुस्थुखौ नायनांगोन आं दाउनि बेदरखौ एसे जासिगोन गायसिगोन जोंहाबा जोंहा बयलार जायो गथिखे मोनसे सिस्टेमाव मावनोसै आङो बाखि माखाखौथ' बायखायो नालाय
मात्र बेदरनि थाखायल' Hei, please like, share, and subscribe my channel. Please. Hey. Oh, wah. Apa? Terus beren tuh. Pakai dua apa? Nanti, terus nih. Jebak di sana. Là hồ. Là có 10 củ. 10 cũng 10 độ. Lên đi. Đâu rồi? Lên đây. Ini nunggu deh, mana warna? Zumai lang zumai. Zumai lang đấy. Zumai sến đâu đó.
थान्दा जागोन माइब्रानि माइब्रानिलै खाना हय मा होनदों दासो सिरिमोन दा कामनो लोंदोंमोनलै मेंना थादोंमोन कामनो लोंदोंमोन मेंदो न'आवनो लागायो आं दाना गायनाय जोबनायनि लागायदोंमोन एखौनोथ' हारसिंनो न'आव दस पाक खारनांसिगोनलै आंहाबो बेमारफोरा खारथोंसै मा टाइमाव फुङाव मा टाइमाव साराय 10ता साराय 4ता बा एलाराम होखाना आंथ' 4तायाव 5तायावसो आसाम पुलिस आयासै ना लाहे पसासै दे 11,000 मान टेनसन নাই লংজাম সিনা টেনसन নাই ৰানটো অলপ উঠাব লাগে অলপ কম নামাৰ কাৰণে মই দেখা নাপালো এই কিবা ৰিটেলৰ কাৰণে কিবা ৰুটিন বনাব লাগে ঘৰত ভাৰত মানে ৰুটিন বনাই দিলি সাবজেক্ট আছে না মেথছ আছে কিবা কিবি কাৰণে ৰুটিন বনাব লাগে গ্ৰামাৰ আছে মেথছ আছে Hey. Cái hà nó muốn ra brau nữa. Cái brau hà nó muốn thằng muốn nắm xin chứ. Lại. Yosu sampai mending football lagi loh. Ini yuk pipi aja yosu lah. Riban kan bos riban dewa sama sama na. Bakal lu pilih lah. Azadi lu pilih. Ada cai bilaga cetok menbai elpin hari ini high school nagerin tuh kagila. Mat pas lebih sih. Pas lebih sistem lebih. Oh kora. Kan sertifikat kan salah nunggu juga lalu yang gua. Yang belum lanjut tuh kan ibu. Di 5 bakal biar keping belum. Posisi dan macam pas tahu. Pas instrumen. Di belum landang lagi sih kita nanti kacau ada para thasong. Asyik terus sang nanti. Ya sudah. Saya dah. Kacau lah. Ya saya dilihat mau implementasi sistem lagi. Oh, gimana sih? Kalau kabar naban, orang orang. Kan gimana? Harus tengkar deliver saya ni. Pulis tau. Malal mabaya. Implementasi. Pisang naya sa. Hei tanah mabaya. Lah 35. Anak 30 coba. Dekat 100 hebat. Sari 400. Guardsman sari show. Besin apa apply dong? Guards for guard. Guardsman only police or. Guards. Setelah pun nih ayo.
Dong, dong. Oh, enggak, lagi. Pemgar rumah Jauh hinjau panahnya. Itu tar dorma tuh beli. Baik neng hinjau neng makan makan kamu mana? Hinjau ne apa deliver sana dong. Oh, Itu kan apa sih? foto nejan dong na. Puno awasan. Kok kita apa sama memang bangai mana umar kan? Contoh lagi. Di sini poren ya si pilih itu sains sama stina. Oh. Si pilih poren ini net sekolah naik. Dengar ada hutaba naik. Sains poren mawa sankan tilani pera oloman haile. Isine mawa brain ala. Be sankan di isi buji kainai. Sengar sankan di gila. Jibo te lorom sene. Boroslah kayak gini. Boroslah kayak. Anggo full kalana lah beli, malah pun tidak usah tunggu. Neng. Cibunau buar full kalam bayang. Sabse gerenci nengen ke. Cibunau. Sob saya angna gerenci. Long kita menabe macam bisina nih macam kebun malah pun mencik mencik. Tidak malah macam kebun. जों लानो रोङिनि थाखाय जादों जाम्बारि माने बुरबक सासे बुरबक नाम दों जिकेफोरखौ बिसिखायो आं दाबो निजिनो माने बुरबक नाथा लानांगोन आरो माने खाथियावनो फैदोंमोन लानो रोङाखै लानो रोङासै निलिटखौ नैबे जेरै सालबारियानो फैदोंमोन लानो रोङाखै मालायनि लिरबावदों आरो 3 मास 4 माल' बोसोरनैबो नङामोन बे माने बुरबक नामार जोंलायनो माने दै बायदि सोरखौबा दाबिनाबो फरायनो हागौमोन आं खिनिखौ फैसाखौ राब्रा जाजोले गायदोग्राफोराबो ओरै रखम जाहैबाय ना माखासे न'नि बाय बुंसुआबो बेलेग बायसा बाय बाहागो फराय बिपस होननानै खोथारबा जों फैसा हरगोन दे जानांगौ साक्सेस जा होननाय रखम साक्सेस जा आरामसे उनाव टेटआव साख्रि लानो हागोन जानांगौ मा रंखद जागोन बेलाय गावसोर बालासि बायनांगौ गावसोरसो माबा खामानि मावनो लिंहरबाय थायो थाखा गारला माखानो मालायफोरा प्लेट मोजां गावसोर प्लेट बायहैबाय दा जगदोंमोन ना गुवाहाटियाव ओमफ्राय मा जाम्बा जों जाम्बा जाम्था गामियाव दंबाय दं जाम्बा जाम्बा गामियाव दं साननो थांबा बिराद डेन्जार बुस्थुलै ओ लेखिमा ओयानाव दं बानाय थांलांसै मोनाबाय बेलाय लोंनांगौ जालायगोन माबा बारो अक्ट'बरनि 5 तारिख आरो बिदि जालायगोन इयाव जाबाबो जायाबाबो मानि पुलिसनि थामथुमगोन माला थार्ड माने अक्ट'बरनि 5 आसाम स्टेटनि स्टेटनि अक्ट'बरनि 30 आव खाना बिनांगौ बेयाव जों मोनलोंबानो जाबाय दाबो रायलायगोन ना मोजां दे बोरमा माबाथ' दासो इयाव रे माबदि बिसोर दं ना इ फिल्डआव जोङो थैजासिम फैबाय थागोन बिदि थैबासो बोनला नंला नंगौ बेयाव थाफैखागोन जोंना खाथि खालालाय ए जेबो गोथै बारियावबो लायनांगोन ना फौजि